Helo, pnawn da, croeso i sesiwn ffitrwydd arall yn yr ardd gefn efo'r haul yn tywynu. Syth i fewn i'r sesiwn ta, da ni am ddechrau yn symud yr ysgwydd yma. Y ddwy ochr yr un amser. Da ni symud y breichiau. Dwytho nhw. Da ni symud am ymlaen i ddechrau. Gwyd moch pa mor gyflym da chi'n symud. Os da chi eisiau arafu, stopio ar ôl un. A wedyn mynd amdani eto. Neu os mae'n bosib, cario ymlaen drwy'r symudiad. A wedyn ysgwyd bob dim allan yr ysgwydd yma. A wedyn symud am yn ôl. Jyst gwneud yn siŵr bod y corff yn dechrau symud. Un bach arall. Dyna ni, ysgwyd bob dim allan yr ysgwydd yma. Dechrau teimlo'r symudiad yna. A nesa, da ni am ymestyn dros y pen. Un fraich yn syth. A wedyn gwiro'r ochr. Nôl i'r canol. Pwysig bod y symudiad yma'n ddigon ar y deg, digon o reolaeth. Felly'r fraich chwith i fyny, a wedyn symud i'r dde. Nôl i'r canol. Anadlu fewn. Ag allan ar y ffordd i lawr. Da iawn. Un bach eto bob ochr. Ymestyn mor uchel a sy'n bosib. I'r ochr. Ac yr un bach ola. Fraich chwith i fyny. I'r ochr. Felly mae'n gorfod mynd yn rhy bell. Jyst teimlo'r ochr yn dechrau rhyw stretcho. Nôl i'r canol. Da iawn chi. Reit, da ni am aros. Union lle da ni ar y soffa. Mae'n nghefn i bron iawn yn cyffwrdd. A wedyn da ni'n mynd lawr. A cyffwrdd mor agos at y droed as sy'n bosib. Peidiwch â poeni os da chi'n mynd cyrraedd. Os da chi'n gorfod just mynd tuag at y ben glin. A nôl i'r canol. Mae hynna'n gweithio hefyd. Ond os mae'n bosib, mynd lawr o'r bell sy'n gyffyrddus. Byddai'n cyffwrdd y droed. I'r canol. Digon o amser. Digon o reolaeth. Ag anadlu drwy bob symudiad. Y law dde, mynd at y droed chwith. Nôl i'r canol. Mae stumog ma'n gweithio. A nôl i'r canol. Da iawn chi. Corff i gyd yn symud ac yn gweithio'r breichiau a'r stumog ma. Reit, symudiad nesaf, mae'r ddwy fraich yn mynd dros y pen a bron bod yna glap ar y top. A nôl i lawr. I'r ochr, ag i fyny, ag ymestyn. Felly fydd yna rai o'n chi wedi cael pigiad, wedi cael y jab, fatha fi. Mae top y fraich yn teimlo pyn bach yn anghyffyrddus. Just mynd i lle sy'n teimlo'n iawn i chi. Da iawn. Dipyn o glap yma yna. Un bach eto i orffan. Anadlu fewn ar y ffordd i fyny. Ac allan ar y ffordd lawr. Un symudiad bach arall i fynd rwan. Da ni'n mynd yn ôl i'r hen ffefryn. Y bocsio. Reit, o'n blaena ni. Un ar ôl y llall. Ac eto, mae fyny chi efo'r cyflymder. Gwch chi fynd yn ara deg. Canolbwyntio ar y symudiad. Ond os da chi'n medru cadw'r rheolaeth a cyflymu, jyst am ryw 20 eiliad, bwrw ni. Gwch chi sylwi, sam llawer o'r corff yn symud heblaw y breichiau. Mae'r coesa'n llonydd, mae'r stumog yn eitha llonydd, digon o reolaeth. Ffwrdd â ni, 10 eiliad bach eto. Dal i anadlu, 5 eiliad. 3, 2, ag 1. Da iawn chi bawb, da ni wedi gweithio'r breichiau fa'n galad iawn heddiw. Da chi wedi heiddi seibiant bach, panad fach, yn yr awyr agorad, efo'r haul yn tywynu gobeithio. Da iawn chi bawb.